temita, no le decimos adiós, sino hasta la próxima. Que Dios los bendiga, síganse pasando a toda madre. Y eso sí, arriba la gente desmadrosa de Tultepec. Sale, padre. Gracias, gracias. Antes que nada, la Virgencita de Santa Cecilia, que es la que nos da trabajo todo el año, compadre. Y gracias a toda esta gente bonita de aquí, de Tultepec, compadre. Que Diosito los bendiga con esta temita. Nosotros, amigos de Banda Trueno, nos retiramos. Gracias. Vámonos con esto. Y esto dice... Qué bonito, ¿vale? Anda todo alborotado por volver. Voy camino a la locura, aunque todo me tortura sin querer. Hace tiempo, pero no llegó el momento de que ¡no los oigo! Tú tenías mucha razón, le hice caso al corazón y me muero por volver. ¡Que siga bonito! ¿Cómo canta? Dice. Y volver. A tus brazos, llegaré hasta donde estés, y yo sé perder, quiero volver. quiero
porque ustedes ganan, de verdad. 4 minutos con mucho cariño para ustedes. Muchísimas gracias. Que Dios los bendiga. Con permiso, dice. Pero que cante, compadre, dice. Mira, qué bonita. Vamos a ver, me dijiste hola, con una sonrisa por cierto tan linda como el mismo cielo. Te puse nerviosa cuando tocaste sonando que tu pelo. Y la primera vez que me miraba todo fue tan tierno y nunca lo olvidé. Me dije tu nombre, me dijiste el tuyo y después charlamos unas cuantas horas. Hubo conexión desde el primer instante, te veías hermosa. Eras como un ángel y de puro gusto yo te di una rosa. Y te pregunté, dice, ¿qué tenés tus gustos, cuántos años tienes, ya que te dedicas? Si sales con alguien igual y con suerte te encuentras solita. Y dime qué opinas, ¿no es que existe el amor a primera vista? La verdad que sí, dice. Cuéntame tus penas, si alguna vez alguien te ha lastimado. Si tu corazón por el momento es libre o ya está ocupado. Porque el mío creo que a partir de hoy alguien me lo ha robado. Y esa eres tú, háblame de ti. Y ojalá me digas que estás disponible solo para mí. y es el grito de los enamorados. Y arriba Tultepec. Gracias, que Dios les bendiga, gracias. Todos, dice. Háblame. Y de todos tus gustos, cuántos años tienes, sé que te dedicas. Si sales con alguien igual y con suerte te encuentras solita. Y dime qué opinas, ¿crees que existe el amor a primera vista? La verdad yo sí, dice. Cuéntame tus penas, si alguna vez alguien te ha lastimado. Si tu corazón por el momento es libre o ya está ocupado. Porque el mío creo que a partir de hoy alguien me lo ha robado. Y esa eres tú, háblame de ti. Y ojalá me digas que estás disponible solo para mí. Gracias, hasta la próxima, gracias. Ok, mi gente, ¿cómo están? ¡El grito de las mujeres! Ok, antes que nada, quiero que le demos un fuerte aplauso a la Virgen de Santa Cecilia, que por ella estamos aquí. ¡Fuerte el aplauso! ¿Ya vieron qué bonitos recorridos hizo hoy? Y después tenemos una quema pirotécnica con un bonito piro musical. Antes que nada quiero que le demos un fuerte aplauso a la banda Trueno, directamente de Tultepec, de Agustín Cortés. Y vamos a entregar el siguiente